Guys, ini penampakan belakang rumah aku. Nih, kemarin kan ada yang bilang tuh katanya di dekat pohon duku kayak ada putih-putih itu tinggi. Aku nggak tahu ya maksudnya apa. Ya gimana ya, orang bentukan kebonan rumahku aja begini. Dede jangan main air, ih. Tuh. Emang belakang tuh kebun pisang. Tuh. Kebun pisang, kebun duku. Ini pohon duku persis banget di belakang rumah aku. Yang kalau malam tuh banyak banget suara kayak gedebuk gitu, kenceng banget, kayak suara orang jatuh. Ih, Dede ada semutnya.